Ladit Chief Justice Chigamoi ma a ki i district ma in dong ibedo ka telo bene macalo bulo dok ibicito dong ka telo cocok-ki macalo won kom abic tye ma o-retiring dul gang bene kibijolo nino 14 gudo. Lessons ango ma wan waromo learning ki i kwo pa CJ ki dong achievements-e mene ma inongo ni ogudo cwinyi? Me acel, amito apwo ladit Cigamoyo Winy Dolo pi yellene me telo agaga ocakke wa i mwaka 1146 ma gin pyem wa ki Professor Latigo con ca. Pe ni otelo telo i level me Chief Justice keken, obedo wa MP. Otelowa ki i ngeye ci dong ladit lobo ocime macalo langol kop madit. Ma dong giko telone ni tye jami makwany aryo ma pigi tego adada. Me namba acel ni lekke mo acel orwatte ki mega pien i kare ma abedo i kampen abedo awocciwu ni agago mito aroca. Ci en bene obedo ka kelo program mo ma kilwongo ni roco paco. Atamo ni kit lekke nongo me roco paco romo bedo maber te program me roco agago. Aneno in bene icito Amito anen. icito i gure me pong dwo me Yes, aryo i ma kagure obedo me pong resto. dwo me aryo abedo iye, i kacokke ma bene gulwongo i nino aparangwen-ni bene abibedo iye. Ma pire tek aye ni lek moni me roco paco, ka ce tye program mabeco ma mako Acholi, ma mako agago ka ma an atelo lwak ki iye tye, omyero wakwany waket i kin program ma ka megwa me roco agago wawek obed program pa district. Meno lek maber ma en tye ka giko ki tic ma ka mege. Gin mukene ma aneno bene oyelle i level ma mako opic me ticce en aye High Court ma okelo lok pa tongo kany ma tye ki districts angwen tye ki Opuke, Abim, Agago, Pader. Meno obedo achievements maber. Ki dong amito awac ni gin mukene ma bene tye i lek pa gamente ma kimiyo iye 65 billion me kwanyo can ki cing dano me puro kopi. Aneno bene yelegi me roco paco guyabo acres ma romo miya acel macalo demonstration farm. Atamo ni eno weng examples ma en onyuto ma pire tekke loyo ni community wa mono obinongo dong nining? Man aye ka ma an dong adonyo iye wek roco paco gubed maber pe pi jo manok keken ento pi dano weng me agago. Man aye jami ma atwero wacone ma mako lok kom ladit Alphonse Dong ka, Kamoyo ka Wingo. agiko lapenya ci cito bot jo mukene ka gwok gitye kwede en aye lessons ango dong ma wan waromo learning ki i kwo pa CJ? Oh, namba acel, en obedo dano ma cwinye tek. Dok bene obedo dano ma ka omoko tamme pi dano, lwenyo pi gin ma en ye pire. Atamo ni an macalo latela, kit karakta ma kit-tu mitte bene i kit me kwona. And tye jami mapol ma wamito moko tam kwede. Nen calo kit deno can ma watye ka nongo lok kom Karamojong tye neko danowa ma naka yam kicako ki neko danowa. Approach ango mukene ma wan romo kelo manyen i kin dong ma tye-ni me tic kwede? Ci watye ki programs ma i nino me swearing ma ka mega wun lwak me agaga wubin wuwiny ngo ma atamo ni nyen ma waromo timone i lok kom borderline me medone i kom program pa gamente ma dong kombeddi ngo tye. Ceng mac abedo ki kare me kubbe ki Sale me neno ni borderline ma ka megwa kimedo mony iye. Obedo i caa ni detach Kimedo mwony ma romo pyerabicel ki wiye borderline. Twero bedo pud wape ka tic ento ka ma dogwa romo wakubu wek wabed ki kare me konyo lwak kadi ka pud kare me ticwa pe oromo. Ci lesson mapol tye ma alani mabeco abitiyo kwede ma atamo ni pe rwatte ki kit me telana abiwekone. An apwoyo matek ladit won kom. Apwoyo matek. Ber. Then lok kom production kono bot lutela because onongo aniang ni cene ni council cani tere. Oh, tin i kacokkena ki councillors abedo ka wacigi. Awaco ni mic pa gamente me tic pa councillors tye manok. Tyen lokke ni wek wabed ki cene i cingwa, myero wabed ki tic mukene ma watiyo. Expectation ma ka meggi bene wawaco dok wanywako i kacokke ma ka mego ni pe gubed lamal tutwal. Pien kancila nongo alip 250 keken. Tyen lokke ni, tye tic mukene me dongo lobo. Calo program pa President Museveni ma tye akati ca weng tiko bedo ni Foeka modo, foeka modo, foeka modo. Ngo mukene ma wan lutela waromo timo macalo lanyut ma kelo cente i cingwa? Man lagam ma waco ni gin bene oket kede ka dok paco wek i nino ma dok warwatte wanen ni mapat ki telo lwak. In kono, macalo latela, iromo a ki i can nining? Lwak mukene gubed ki labol i komi. Pien lokke ni, kadi ka ce gimedde ki telo lwak, gin bene myero gubed ki jami mogo ma gin gitimo ma medo cente ma ka megi, wek cingwa pe gubed boco, wek wati tic pa lwak ki woro, nongo watye ki cente i jebawa. Pien lokke ni, mapat ki manok ma gamente kelo-ni, awaco ki councillors ni myero wanen yo mukene me neno ni kit program pa gamente mukene ma bino macalo lwak mukene-ni wakwany wati kwede omed cente wek in macalo lakancila ibed ki gin mo ma igwoko ki taji, igwoko ki famili-ni ka komgi lit. Pwoyo, pwoyo, bot otumo, pwoyo matek.